Bienvenida, bella alma. Antes de comenzar este video te pido que me dejes un buen like, que te suscribas al canal y quiero invitarte a que en los comentarios escribas el mantra de hoy, que mientras lo escribes visualices que tu teclado tiene letras luminosas con raíces que te conectan con este poderoso mantra, y para que este sea más poderoso para ti, es importante llegar hasta el final del video para así haber completado las 108 veces. ¡Vamos allá! Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. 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 Me libero de creencias limitantes sobre el dinero.
Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero.
Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero.
Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Me libero de creencias limitantes sobre el dinero. Gracias por darte este momento de conexión y verdad. Recuerda que cada palabra que pronuncias es una semilla. Cuídala, siémbrala y florece desde el amor. Recuerda suscribirte al canal y darle like al video. Con amor, Paula Afirmaciones.